Jadi artis di TV kudu casting. Mending kita jadi artis di YouTube. Lagian amat video gua ora lucu. Bodoh nanan kagak ada yang nonton ge. Yang penting kita tetap berkarya daripada kita plong-plong bae. Bodoh nanan gua ora dan tage. Yang penting kita sehat-sehat aja. Kang Iceng, Abang Ipol, jangan lupa subscribe ya. Ya elah, ini tukang kredit kemana sih ya? Kemarin giliran gua ora punya duit, nagih-nagih bae. Sekarang giliran gua punya duit, ora lewat-lewat. Walah, suwe udah ah. Alhamdulillah, dapat rezeki juga gua. Kasihan ono bini gua, ngelamor makan enak. Gua traktir aja sekarang mah dah, makan di luar. Nah, kebetulan nih ketemu gue di sini. Gue denger-denger lu udah kerja, bayarlah utang. Lah buset om, baru ini gajian pertama ini. Tega bener mau ditagih juga. Bini saya kan belum ngerasain pisan gajian pertama saya. Masih tega om. Gue nggak mau tahu, gajian depan harus ada. Baru ngerasain senang gua, udah tagih lagi baik. Set dah, orang laki kemana tahu? Udah sore belum balik-balik juga. Kanan gas gua habis. Tuh kan, gua ngomongin gas lupa, lagi masak air. Bocah giliran minjem ya terengek-rengek duit, giliran mulanginnya susah. Sialan banget ah. Assalamualaikum, halo. Lah, orang yang nyaut. Mana ini? Hah? Waalaikumsalam. Udah lu balik, Bang? Tahu udah. Dari mana sih? Lama banget. Nah, kan kita mah habis berbenah. Ngomong-ngomong, lu udah makan, Neng? Lah, belum. Kan gua GM pengen joget bae. Kelampi ini gua dari pagi. Kasihan emang bini gua. Ya udah tuh, Neng. Dan sono biar cakep. Kita makan di luar, Nyok. Buset, udah kayak aslinya lu, Bang. Kayak gablek duit bae lu. Ngajak gua makan di luar. Orang tahu-tahuan lu. Udah lu mah tenang-tenang aja, Neng. Udah lu dandan aja sekarang biar cakep. Kita makan di luar. Ya udah ya, saya dandan dulu, tungguin. Ya udah sono biar cakep ya. Ya. Bang, Neng udah rapi nih. Jadi kita makan di luar. Wah iya bini gua, udah foto banget. Ya di sini, mari Neng, duduk-duduk. Neng, abang beli goreng tahu buat kita makan. Oh. Lah katanya lu mau ngajak gua makan di luar. Lah kan ini di luar, Neng. Bosen atuh kita makan di dalam bae. Mati kali gua mah lu ngajak makan di luar dia di mall. Di mall mah olok, Neng. Set dah, punya laki harus megah pisan. Harus bisa nyenengin bini pisan lu. Udah lu makan dewek dah. Ya Allah.